hapangni takhok tebo khoksong haina haichorani kok panda Mia Sharik 24 April 2020 ni hor tinta tamo sing thulaimania lokorok jono phun khaimani koktama shahar mani tini phungo bahina chung phun khaijaka koktama shahar jaka obhai kaisa kami akami tabok phano loko chuba mungni phataro tabok phano nok baibo ki loko adongrok eba hafangni bugra samungni eba SDRF NDRF thangai naimani phataro phiaba nok ma jakha nok pa jakha nokhon ori jakha machaya lockdown jarao samong mania obahero basabatina mai chari mania mia horo oksa mothumani koktama mairong phongaye mairong sersa serni phana phai chuba phaima nani bagai kok triparano koi hormani obahino chengnorokna kaisa ma koktama phonongnani thangai tongo kaisa kamini koktama takhokte pokhokno akami ongkha khwai hangkorni bisingo khobjaknai tula sikok RD block ni purbo rajnagar ADC village ni Jaksora para ang obo Bijan Sabha achokthai ang saimaya aroni MLA ba aroni Montri Sabha ang saimaya phiaba ang kha khayo o lokorok je loko adongrok borok naithon dakti no borok no chuba chul ritin ni phiaba chungtini phungo mia horo phun khaijakmani bokho khoroksa phun khaimani yagulo tini phungo khoroksa takhok jona phun khaikya obhai ke lokorok kok triparano chan hornani hini saitong norok tamo hin borok bai kok salaimani ulo borok asukhe kok triparana koi jono video ro horkha asukhe borok jono sankha poito sajagai sing wana kha sing khariyokha abagai lokorokna chung kok rekha phiaba takhute bokhokson Tiprasarokni o kamini jeng jalbo haino ang khoi amchani loko chuba mong khainai takhokte bokhokson khoi amchayo mairong bagnai maikha bagnai mase rokna bagnai rokno ang koinai belai kheno nini purbo rajnagar ADC village ni Jaksora kamirok monorok kisa thanglai jadi norok thangai mairong maikharok bagilai jadi aboni bage ang lokrong koine phia aboni sakang phaidi jeng borok kok triparano tamo sawai koimung tamo sankha sing khanai nelena Andaro pelajak seng tabu mkai masa mana ya tai engkau tak ni Boras Nogor engkau Jaksora kami parata paran bumu mungkai usara ni debroma seng ni masa mana yang tonggai berseda nogrok bayo ikipi nukung rok pugoi o bolong tabolong sok tu masin nse seng cara ni suzukering tonggai berseda watoi pakai noka som pakai seng sida bunyo kamang sorona ti gotong ma tonggai beri ating tongta Sengo kok tirprani komol ko roi sarno senga bono kongno masau pelet makayu no keri hini nyo kagos di ni kagos potro robori ka angkai apni pansi sini mo kunu rang bo hapa ya kunu buya sengkai bui bebaksa sengri mani bui ke nok si se tong ma ka sini ke tagbo nok ni kun pata keriku tamani nok ma ya hini ang bo thajing sai thangma haino an ba teina nok hobro keri jing thabolong sok Tuma since 성자나 sin지자가 그래 도마 번호 공자나 간테나 뭐 공자나 영어다가开망세 성고 연걸 쌓이 맞던 거
ओमफ्राय जों जे मल दावन खलागो अंक दिबो हिरि माने जों बल फालसाना बो सुजमा लैया वा फालसाना बो सुजमा लैया जों कोन जागा बादा सजाबो नखर मालैया माइरम आदा सेर न आदि उइटु बुइन थाने आदि उइटु खांगा सामना था बलंबाय खलाय बकबाय खलाय साइ मातंगो तासिनि काट बय एपिया जों गरिते तेसे यांखा काट बय खला खारिका जों यांखा गसगांगा बुखे रासना बो माइरम मागना मा बायो जों का बो का एपिया नि माया जों आबन बागनो सारनो जों कनर खायो सारनो जों कयो जों किता सुबाथो होनाय ओमफ्राय नक बुनिखाय जतन कागज जमा तलांबायो सिनि दिखायदि हिन्दी मा बताखाय कुनो खुसपाता बकरिखा आनि बसायनि बुमंखाय हिरन देबरमा आनि बुमंखाय परमाला देबरमा जाक्सरा पारा जोंनि कताबो मासाया मा नंया लायो या बेसिदा बुफां फाल जाना बा बुनि बितस मा हाबिया लदावन होननाय बयो कयना भाइरास मा नं होननाय जोंना बय केबो रां पैसा बकरै अंकय थांगो ओंखाय जों आबन ताबो बुफां फिल जाना बा जों अंकय माया फालै माया जों हाना थाबलंसिनि सागय रुगै मारम आदे साना बसासा खांगा आं तामना सानानि आते खलाय जों दं मा दं आबन बागना जों सार करन कलयना जों अनर खाया जों किसा कय अंकदे होननाय जों आबन बागै बन जोंनो सुबा सुबा मांखायबा बिन जों अनेक गाहाममा जों अनेक बानसिनाय आबन बागैनो साना जों कयो आं बातैनो सारा ने आं गतेबो आंखायतेबो से बोरै रान्दे बयनो फुग जमाले लायो अंकलाया न खायतेबो सानाय बकरै गांखाय बुबो बोरै रान्दे जा आनि तेबो न गुसगांगो नखुं खोकलां थांका जानाबो माइकरै दंनाबो नकरै ओंखाय आं दाबो जे लकडाउन हिनै फाइमाने बाजार सदारबो नंखमालिया मानैखो नै फालाबो थांमालिया सरारा गय बाक्साबो आसुक बुसाय आं थांमाया आते आं मसबियार माबो मुसाय आं तंखा माइबो मुसाय आं तंखा आसुक बुसाय बा आं चिचिरि रक फालै चाइना बो दालक पासो फालै चाइना बो बलं हालं बो थांमालिया किसु बुलिया आते आं तेबो आनि अवस्था तेबो हामि आं तंखा आबन बागै सारनो न आं कय हरस किजा सुखसुबै मांखायबा खुब जामानि इ लकडाउन नि बिसिं रग फानो जुवावै मांखाय निने माइरो माइखा पानो रां पैसा पानो किया सुखसुबै मांखाय खुब जामानि सार आबन बागै न कय हरसों खाफांनि ताखुक ते बुखुक सं हरदि बरो फुनखाय साहार जाकमानि बसापति मै माचाया अगबुक जामा थो हनै चुबा मंनाङै दं माइरं सेरसा सेरनै हनै आबनि या कलनो फुंगो लोकरक औ हाइके मोबाइल बाय जन भिडियोस नामै रहरो चिनी खारवाइख्या चिनी मकल नै मुक्तै कलाइख्या माइरं सेरसा सेरनैनि बागै माचाया नै अमाइके फोन खाइजागि नाइखे जों तामखायनाय जों माचु बानाय नैनो जों खा तरै ताखुक बुखुक संनो जों नखुं थाम जाक्सरा पारानि लोकरकनो जों चुबानानि वानसक लाइख्या आबरक अंखा ताखुक भुवन कुमार देव बर्मा बुखुक हिरन कुमार देव बर्मा ताखो हिरन कुमार देव बर्मा ताई बुखुक देव जानि देव बर्मा संनो बरनि नखुं नक बाइजा बेलायनो चुकिया माचाया आं तंमाने कक्तमा खनावै बरकनो जों कक्त्रिफोरा गसेका जों तिनिनो नुखुङो रां साइनैखे 2000 खे बरकनो एकाउन्ट दायरिनानि नै आबनि यागुलनो जों तुलासिखर आमचानि जाक्सरा गामियाव साबने एकाउन्ट दं एकाउन्ट रां दायरिनानि नै एकाउन्ट से जों अनुखुं जुग्रकने एकाउन्ट से करै जाता खुक्ते बखौ जों बरने एकाउन्ट रां दायरिनानि से एकाउन्ट से कथै नमा फियाबा फुङो बरक कयहरका हर बरक कयहरका आबनि या गलनो दि बरनो बरकनो जों बरकनो नग साइनेखे रां चुबारि मानमा बाय बरक हातुं जागलाय तामो सालायखा चिनि ओ भिडियो बरक हरमाने ओ भिडियो नि बिसिंति नरक ब नाइनाय दि ताखुर बखर नंग बाहायनो चुबा मंगनि खाबा चवन चुबा का हांके केबुनो चुगियानो केबुनो चायानो केबु जों जालखाय तंपरो बनो चुबा खांके बसक तंथगमान नंगो चिनि ओ तंथमा बाय शेयार खायमाननो नाइनाय दि चिनि ओ भिडियो Ano kajono 2000 klai nong sokat tongoro rang jono 2000 klai ro hojak do angke je o jaga wo tongo angkai mo bilya sangka kai tulasikor ar develop andar ni angkai purbo rasnogor edc village jaksora para do angkai a jaga wo komol koloi tini kokti purani komol koloi norno chuba hoka nong ni kurei durgotona no khana hore bo chuba hoka jono 2000 টাকা klai
Engkai norok tabo o 2000 taka man mani bisingo norok tabo bahai ke matong ka. Iko engkai nini 2000 rang do mo kok ti pra komol koloi coba homani nanong no. Engkai nini boy ko 2000 no reka. Nang bahai matong ka mo 2000 rang di mani komol koloi no kok ti pra ni no. Kok ti pra komol koloi chana sana kere nang kere hene rang 2000 bang mani ang kesene hamjaka Nalo bahai rong matong ka tene komol koloi no. Tone hamza ka chini komor koloi tiprani kok saranya sarno jeng suba man bagai jeng masa man yang bisingo bo 2000 rang jeng suba man bagai bono belai nya hamza ka kabai kobai kenya ang bono hamza ka bo jeng suba man bagai 2000 rang do nini bo. Abang bagus na sang sana bulai kena hamza ko. Nini mutamo debjani Debjani. Engkai nang tini kok ti pran bising tei coba saman mani bosa zorte bakak ndaka bosa zorte ning kok ti pran ni komol koloi no bosa zorte hambai hona musong nini kok ti ni kita lokoro no nari kita ang khai kok ti pra ni komol koloi na ang belai khai hamjaka ang masa ya man nang ya hene phunggo sahare bosna rang 10 tan samaya kainyo dai ro hore cái trường ý có man khả rằng thì á giật của man khá nâng body phải cái nâng tạc không qua chỉ nên bao cái cost phải nên là hết đấy cái trường mà xây man này hình xã đấy nhở có bộ bùi gì vậy chỉ nên bảo nó thì pra sa nó khai được ra cái body đó cả ăn belai khai nhở nó hàm ra cả trường mà xây ăn tổng man này ra rằng thì á giật đấy đó hết đấy ngai tabuk tai nini biskango nang tai wan sukna ni tai nini tai komol koloi no bagai ni tam kok kana musung komol kok ti pran komol koloi no ang kok ti pra ni komol koloi na ang hàm ra go bono sahon ma lagi coba musai man này hình khana cái nhỏ đấy là ma bài ang bono ka ham cái nhỏ belai cái nhỏ hàm ra cả ঠিক আছে hambai engkai nang katini kok ti ni mung kita mung ka Ano mong kaya ko mala dabra na. wal mala rumah engkai nang tini kok ti pura ni channel ni hote komol koloi no no jono 2000 kerang coba homani rei durgotna no khana hore nene bosa jartini ni khat thanda ka bosa te khat sangka bosa jartini ni wan sukai bosa jartini ni ka hambo nang komol koloi ni bagai ni kok thai lokro no khana muso nang kias kok thai ka Ang bulai kaya sar ko na ko lo na ang ko ka hamza ka ang ko bo tini tha bolong sok sai tong mani jara wa mai de ser kala ye jeng ba gai jeng buma bu phasa ya ka re ba sana ba ga char man jara wa sar jeng ma ko su ba ho ka nang ka ko ka sa no kha ye tha bolong sok ang ko sai tong mani ni gai ning bol film ko phile tu woi farma ya nong man ko nei ka khong nang se no khai rak ja gai nang sa no nang sa homa bai jeng ko ta khong no ba sang bulai kana ham bai do wa dai bo sa no ba sang te pona sa no ani bukha bai ani ko ka sang bai ani bukha ka sang bai thang ham ja ka sa no ngabon ba gai sa no bo te pona yu long thong dini bo te pona ham bai sai tong tho bo te bang ko so ko ka thun bo te pona ang ko wo ka thun na ngabon no sa no ang ono ro khayo gai nang ka sa ka khona ba ang no bulai khai na hamza ka anga sukai tong thoka anga sukai hamza ka tini sana ba anga sa hamza ka nang ta khu ka sana ba nang tin ba ko sa khaman go nai ang ko sa na suba man go nai anga ban ba na bulai khai na hamza ka ta khona ba hamza ka ang subaya ang khona de nang ko ang subaya coba nai to kok ti pran komol koloi coba komol kolon te ba hamza kolon nango komol kolon che tamu kasana musong buskang ni bagai sana ka ta ang musukai tong thoka ni sai mali ya ang musukai hamza ka ni sai mali ya sana ang khodang sim se khana wo basang no ya ang ati phana sana ang bosu jate ana suba ma go nai ang bosu jate sana hamza ka bo tini singno ha bolong sok sama ni jara ro ba ba ho ba thang ma ya jara wo da ba na suba ma ba sana hamza suka bulai khana hamza ka ngabon ba gina bono ko ka jara bo te ba ku zo ka phun bo te ba no ayo lok tong thana ngabon ba gai sana ko hamba ya kha nini mung kita mung ka bukok ani mung kho sarani ya khong la ta khadi engkai nang tini kok ti pran bising tei coba so 2000 ka karang man bai nini bosa to ka kasangka bosa tini ni kha thanda ka nang tai to lokoro no sai kana de komol koloi no so komol koloi no tam kok de hanai musung ko ang khai chini ngo sar komor ko nya ane hamza ka jeng suba man bisingo angko masa man ngi ang tong mon jara wa son wa phal sai mia sarani jara kring jara wa bo rang dia da jeng subai ho ka sung thung ko sawoi abun bagai bo no belai nya hamza ka ngai bin bung bo kotor kolok thung te bo
sathong sung no chuba mani bagai ngai nung takung no bo sung belai no hambai mari ngai bono bo sung hamjaka amo kolai no ngai tabu nung komol kolon to hamza ka ta nung tai bang pus kanggo komol kolon ni bagai nung tai tamro kok chana mu tong lokorong no sai kana de choro chino jaga sing choba ma bi bo ya tai onek jaga no kore bigra gori para tong onek jaga no tong abah jaga rogo chubana ni bagai rogo tai nino jaga ni elaka ne kore bigra rogo chubana ni bagai nung bus jotik kok tripan komol kolon no nejini elaka ni bagai bus jotik nung bono kok katana mu tong ko tino oje oja ka bo te bo kore bigra gori tong ko enggak borong ni bagai le nung bus jotik kok katana mu tong elaka ni borong ni bagai enggak abu no bo nung komol kolon no kok thani sai na ro di ngai sung hai kari bo tong kabang mano aborong no bo suba hatong prong no sahar ka kai bo ngai aboni bagai no bono sahar masata dong ka hambaya sina kok Hiket repeat hiket takuk te bukhok song norok nokuna sini takuk song sini bukhok song sini ma pha song sini bahan bathai sini joto o hani rang sakni basar man lai ba haike khatung jak lai kha nang bu chukhe nang bu ya phadi joto ne ya phadi chuba mani kaham se chuba ma bai lokorok chuba jago ob haike no baksa baksa chono hanai ton khana kok tripura hake boroman bahike chuba bahike lokorok na haike chubai tongman lokorok chuba ma bai na chung chubai tongman takuk te bukhok song chung kabang ma phatara tongnai te prasarong no chono tabobo kabang ma koi mong ro hori tong kok tripura ki sapon chuba sidi kok tripura aro phone khaike kebo phone ti saya aro shahar ka bebagno kagos potro ro har bai kha bank account detail ro ha pan chung rang maya chona kisa chuba de ha ka sang rang mai ma che yang thine ke norok bu social media ro whatsapp group ro mani tong bai abo oba hai chung tam khainai abo hin chung ma chuba phiaba kok tripura chuba ma thano sabo phanri abo norok sinani nang an bagai kabangma lokorok no saiman ya phano kabangma lokorok no chono sauch ani bung ta sati huija ke kok tripura no kabangma chuba nai tong ongklogo tong kok tripura no kabangma tabo lokorok no chuba dehni chuba nai tong phikong bothe phainai tong ang ma sasinai asugla sasinai belaikhani chung khatong ONGC sebo khai tongnai rabo chono chuba haroi tono lokorong no khoroksa khorongni nang chugi aro no phana nang chubai manthan ni chono kisa chuba mongor horo aba haikeno takhok kol nini mongia kami block ni takhok khoroksa Ranjit Borma nei bo khoroksa sebok se phiaba chono chuba mongor hori kok tripura je sajaga phano o boni chuba mongo samong phanang than phiaba ang chuba sene ni bo chuba mani narok nai nei di haikeno kamwate prasar chono chubai tong lokorok no chuba nani bagai baksa kabang mane chubai tong maya phano kebo 1000 kebo 2000 kebo 5000 kebo 10000 phiaba je bumung ani bumung sana nang ya hanai rok no khe chung bumung saya je bumung je chung nung kisa message khai kok sai ro din ke aba herok no kitto chung norok ni bas kangon phonok nei sabo chini ongklo ko tong nai nei di takhor Ranjit tam saka chini takhor okra Ranjit Borma ambai chini kok tripura nai tong nai joto takhor te bohu jong no belekena hambai mariwo te kok tripura channel bo hambai mariwo amkai ani bumung kai Ranjit Borma Uttar Maharanpur PST blog ngake mongia kami obo khoi district layo nor jotono saimanna tabuk tripura haste ganangino sini sara bharat borsho ganangino je lockdown tamni karni lockdown ka abo bibag no saimano je rok phai tongo virus nei abo mokol bai bonugya bini sound bo kri bini bahai bo kri oba hangi tongo ajarono sini boroni je jenggal birman kodor khlai ahi ti mase amani ya samong khlai mai yang ni tongo yo sini boro aji thangai gori maya khatro tongnai tongo kabang mo birman oba hangi tongbai on bagino tebnor joton saibamana thangnai sani satam sekang thale 22 tarik
जे एप्रिल जे तिरपा गोरों गोरों जागाव गोबां मा नगर बांकुमरि फायै अबाय खलाय कथार खलायै नखौ दंसलि लाखलाय खालामथामानि जे नगर बाति बर'नि सागाव बिरमान खेलाय खालामथामानि आहनचे नग माइमासेया मानैया अबाय खलाय बिरमान खलाय दंमानि दै काहा मानैया आंगै दंमानि सिनि तिरपा हानि जत ताखुते बहुत जरब आं बागै तिनिबा आं बेलायखौनो खासावै सिनि कक तिरपानि बिसिंति खलायै आं गोबां रिमे आफाना आंनि खा कफर खलायै खा गुवार खलायै आं रां किसिसा सुबाखा रां जे सुबा मानि अब किसि जासे मात्र साना थाङा हांखे अब चकलेट पायै आसै बर' गोबां मानो जन कलसा बागना सिसुक जा सामान्य आं रां फैसा सुबाखा आं बागैनो आं जत सिन तिरपा हानि किसा मिसा चावै नोंगै दंमानै रां फैसा गोनां रक गभर्नमेंट सार्भिस खायनै रंनो आं गभर्नमेंट संगो बायदिसिना कक तिरपानो किसा सुबालायनो तामाखौ सिनि कक तिरपा सिनि दफानि बिसिंति खलायै गोबां जोंजाल फनगै दङ जों बेबागनो नुगौ आबो जों बेबागनो साइमान्य कक तिरपा बिनि चेनेल बो मोथाङै तन्ना हिंखाय आयं yang थाना हिमना नांगो निनि साब्रम बिलुनि हायथाय कान्जनपुर सामनो गोविंदबारी मानिकपुर अबाहाय जागारो थांगै बो लुकुरुनि दुख बिरमारंनो नायै बिनो थांफाय मालखुमनि जे थक रो मेंटेन खायनो नांगो आबो गोबां बिनि रां फैसा नांगो बिनि चेनेल अफिस स्टाफ जे मेंटेन खायनो रक आबर बेबानो बिनि खरसा नांगो तिनि आबनि बागैनो आं वानसुगै जे गोबां मासे आमानैया नों तंमानि जागाव अबाय खलाय कक तिरपा बिसिंति खलायै आं कक तिरपा चेनेल न तिनिबा आं सुबाखा किसि सारां अब अबसर खनै साना ककरै कक नंका अब किसि सारांसे अब साना लासिमै हिंसा अबसर ते कक गोबां सालिया Ege takukte bukuk song seng uskangono 22 April ni salmario pekwar jolani larma kamini takuk sopon de borma yakung yakma yana chung chuba mani norok nukana basajogno bahina chung boi khata kolom pai renani o bisi kaisani chung kogri bo mani boni o video no seng phonungmani video no nogoi belai kheno kha hamia angja khakaba ang mate prasalo koro phiaba lockdown nong tong jarawa samung ma tangya phatara tongoi tongmani guwahati o kasajak phano charai chini ang phayung Rakesh Dev Burma bono belai khena khari hoksagai boni bono chubana bagai kok tripara ni thani bo rang sai kaisa hazar kaisa ya phari ro khata khute bokosang jeng takhu Rakesh Dev Burma na belai khena hambai naidi botam ni kok kasar kha bo kha sajak mani kok takhu sopon Dev Burma no goi abo nai nei di khulumka jotono ani mungke ajoy ani parangke khonte para ang kaisa kok tirpatui subana busungko bini bumungka takuk sopon Dev Burma go belai jing jalo klai tongka belai problem wati wawoi kothro wawoi bini tinok tai thang megane yang khanaka engke bini video no kha bini yak bo kamrok tangai sai me bi ya therok nostoni yang khanaka belai khairoka ami dati ang bono kisa subana busungko ang sugiana ang tun bono subana busungka belai khairok sa bini bagi ang video na naye naimani ya bukhamu tiklai khabini video na khamani no ang tun belai khebno khairok suka naimani ya video na ngasek bono khairok jaka ang sugia puno bono tu ang subak kisa ang je subana busungma jorte subai rekhabono asle kok sana busungya asna kok tirpana belai hambai kok tirba kisa bono subai tuniri thai ang bini account number mai apuna ang kok tirpani yakti ang bono cash transfer khaibaka bo kok tirpa thangai bono cash tuniri kisa takuk sokonno bono ang subaka kisa belai bini nukno nogoi belai cost na jaka ang soimalia asana kok latonna hamba ke takukte bukuk song chung tasingo kok sai tongmani ujan repeat takukte bukuk song chung tasingo kok sai tongmani khwai Tulasikor block ni bisinga klai nai nini purba Rajnagar ni jakshara kamini phia tabuk tebo koktama phaikya
Tabukhe sini thani ojan moidano 20 ta nukhung noisi ni lukorok belai khane jingjala kalaijak abo chimibiya bati moidano 6 ta nukhung dok ni lukorok borok bahine belai jingjala kalaijak mai sima chalaya ni kokta mamano bosuk koboi bosuk boba haike tong achai tongkha abo amchai ni lukorok no saiman nai phiaba luko adong rok no amchai ni joto luko adong khaganang takhuk bokhuk songno koinai chubam khaitong ne rok no bati moidan ojan moidan kami rogot norok thangai please chubak chu khailadi phiab tanghiba kok tripura bohaino boi chuba khangki se chung lukorok no chubai mano kabang mati prasa phatane hasteni chini bukhuk song mia horogo bukhuk song 2-3 ta group jono phun khaika dara sar chung belai na jingjalang to ki sapana chuba dhene ang tabu phana borok no chuba mongro har mai ang tong abon bagai ang lukorok no koinai jara khoi amchai tongai takhuk bukhuk song mairong mai kha phana toneri legra de bati moidan bai ojan moidan amchai ni takhuk te bukhuk song no mairong mai kha toneri khengkeno borok kha tong thok nai ni so mairong mai kha no borok ni problem ni so abagai ang abo lukorok ni phasing koimung narakha hinge takhuk te bukhuk song abo chimibiya chung tini tekesha chubamong bo nuglaikha Tripura Tiprasa musical bodol tai nini Tiprasa Shankrak mothane luwaji Mumbai Jampui Jalani thanani osi tai killa thanani osi borok palkhek kadalaye miawo 24 April 2020 ni salmare wo kami rogo thanglaye borok lukorok no chamong rok bagai lekha social distance narge tongne ni kok rok pir lekha belekhi lukorok borok ni chuba mumane jeng belekhen khatungkha chini takhuk okra rasap karung masa karung tai toke theng karung takhuk okra joyento jamatia wahaino boni ochubang pandawa shankrak Tiprasa Shankrak bodol wai thangi manjagi mani bagai jeng phaja a video borni ro hajak video bosung nai nelian jotono no khapang ne hamjak mate chiwa ya pharoi jeng on behalf Tiprasa musical group tei Tiprasa Shankrak group tei sini OC Killa respected Biswajit Deborma tei OC Jampui Jala respected Rajkumar Jamatia korone chubasu bai jeng tini o lockdown no je kasai tongnai lockdown no je sini borok sung bigra na pe sin seti bigra tongnai sini agotla ni simi prai 70-80 kilometer tei wanda naro chondul angro sung khaileja kisa mairong boni pore alu soybean dal soybean saban tei thok abo kisa man mani sung ti suwana ni bangai sini list so mobile system ke mobile ba ke bagai tongo oro kisa ba thago oro ro te kisa jaga thanai aro sangro nai apta ke amang sung tabok sini rangsang tirbane Tiprasa musical group ne adong song sini niron tong te sini yang manai song tongo sung tabok bakte thanglai sinai abang no jotono koyo semai baksa tongde te kre no subadi sagno hamjak te bila hamjak te no sini moto bosu reiman reimaya je okoi from masamane abono borok ni khaksang mane phayo abang jotono hambai te oro jono logranai rogno jotono hambai phaiding ke sang khorsa kara laisin ta ka ko abo na dara kaisa pe abo karena saya main bayi bukan abai timinda man nih coba layar jauh ang berkering no ang berkering ang saya berkering pada gua pada yang paling deh ronde sini yang garis ini Tolong para sondul dari gas lagi berapa? Sondul para na.
Eke takuk te bukuk song thagia chuba mong te buk kabang ma lokorok obheken chubai tong ang agi bu saka norok no Maharaja Pradit Bikram Dev Bormani Tripura motha salbaria horbaria phatar haste Tripura bu chubai tong puila no bubagra na hambai mari o sungno subamani bagai sate sate sini dara bibas busungno onek mane help khaika bir bagai bole bole hambai sung paple hambai mari sungno subamani bagai sung maseng da sungno rimani bagai bole bole hambai sung tabu tahni Guwahati kazak bagai sungno chanani kring bagai da bibas mane sungno help khaim bagai bubagra bai onek sung hambai paple mari bubagra no khulumka ketai sar bibas no bo khulumo ke sungno singro ya pharang ri kri ngai sung help san haka sini sar bibas sar bai kok salakya ke bo Maharaja bai kok salakya ke Maharaja sungno help khimani bagai ngai Maharaja na belai ke hambai sini bubagra sungno kharang mane bisingtei tai sar bibas no salai nai coba mane bisingtei belai kena khabar tong tokan norok sung supaya ke norok sung supaya ke sung kostong lai khamo norok sung belai ke coba hambai sar bibas hambai Maharaja ani logi te masa porok tong boni bom ke nomitan bom ke rasmarang misrang monja area ni bom kila area ni belai kena bubagra na hambai na sar bibas na hambai sung tapon sinaw kanyani bo bahagya phane sung abo sasubi manya ko tabo bo norok je suba mani bai mari no paise tong lekha bo bahagya phane abo sung budi sabi man suga ko tapon ke norok na je subai mamani bising ja sa pani bele ke sangsha hambai नमस्ते मेरा नाम है अजित मराग और मैं त्रिपुरा में रहने वाला हूँ त्रिपुरा धलाई डिस्ट्रिक्ट मनुगात से तो फिलहाल मैं अभी उत्तराखंड हरिद्वार शिवलिंग नगर पी ब्लॉक 224 में रह रहा हूँ और लॉकडाउन के वजह मुझे बहुत सारा प्रॉब्लम हुआ है कंपनी भी सब वगैरह बंद आप सभी जानता होगा और हाथ में पैसा भी नहीं है सब ख़त्म हो गया जो घर से मांगाया था वो भी सब ख़त्म हो गया क्योंकि घर से कितना भी घर से बहुत सारा मांगा है सब ख़त्म हो गया तो इसी द्वारा मुझे हेल्प मिला है त्रिपुरा से मैंने हेल्प मांगा है तो भैया ने मुझे भैया बुलाता हूँ तो मुझे बहुत सारा मेरे लिए हेल्प किया है बहुत उसे भी मैंने थैंक यू कहना चाहता हूँ क्योंकि वो मुझे अपनी छोटा भाई की जैसा मुझे हेल्प दिया है और हम लोग यहाँ पर त्रिपुरा की 3 लोग हैं ठीक है तो मैं हमारे जो त्रिपुरा का महाराज मैं इसको दिल से थैंक यू कहना चाहता हूँ क्योंकि आज मैंने उससे बात किया है सोचा नहीं था मैं उससे कभी बात कर पाऊँगा कभी फेस टू फेस तो मैंने देखा नहीं है बस सोचा नहीं था मैं उससे ऐसे फ़ोन पे ऐसे हाल में मैं बात कर पाऊँगा मैं आप खुद को मैं लकी मानता हूँ कि हमारे जो त्रिपुरा के महाराज से मैं बात कर पाया ठीक है तो मैं उसे मैं दिल से शुक्रिया कहना चाहता हूँ थैंक यू कहना चाहता हूँ मुझे हेल्प मिला है और हेल्प करने के लिए उसको मैं थैंक यू कहना चाहता हूँ थैंक यू सो मच Chubai tongo Tripur Khatriya Samaj Chubai tongo Tripura Chubalai Bothu Tiprasa Shenkrak Motha all Tripura NGO Trust Forum Rock Tiprasa NGO Forum Rock Chubai tongo Anti-Drug Society Khoini Chubai tongo Obhake Unity Tiprasa Forum Rock no Khobui Kabangma Motha kabangma political motharok omake guri chuba laitong takhu tepok song barokna belai khe hambai phe tini bahini chinthani je mangphili rohnai rok tini bo kaisa video phaisok pai ke abakhe tipra mothani bakhakti ompi bidan sabha amchaini arani koki kamio thang roboka koki kamio thangi nukhung nichi ba 25 family ni lukorokno chamung bealong tongnai jeng jal kasai tongnai rokno barong mairong mai khathangi bagel hemeni video abono nai nei
ต้นมรงเรซอนการในมักเงยอังนาเรื่องเน็กซักในมังเงยรสเพย์มังเงยเรซอนคอมมันมังเงยมังเงยรีนินตะกะหิงเงยฮะเซมาตังไฟไอ้ตึงตามหาราชาตึงตาริงมหาราชาบีร์บิกรมไอ้ตึงตาฮะไอ้นี่มันไอ้นี่เต็กจูเรื่อง 25 April 2020 cha salo ompi block ni andaro hayakeba polko adc village ni village khobjak 1 nong 2 nong robogawo जों हायनो हाय ompi block ti pramothani sakthar mungbai tei महाराजा hayakeba buagrani dage mungbai khlai जों oro roboga 1 nong 2 nong kamini khaka hamlukurokno ration card kurei tei masaya manungya ngai tongnai tapuk tei bukuk songno जों kisisa samung nomung sini ya katharbai khlai ya phar phainani bagi जों phailajak sok phailajak tai जों thenango bahaino जों saktarnai omai khlai gobangma kami amsayo sini khaka hamlukurok masaya manungya tei ration card kurei borokno bahaino जों rwnani bagi thenango जों chatiok lagnai tai जों tinioro bebagi 25 family na जों mairong 5 kg आलु 1 kg tei sapan soyabin obotiro ho जों baglaikha tipramo thani mungbai hambai jotonon hingke takhokte bokhok song obhaikeno lokorokna hamjaklai tongdi chubalai tongdi obhaikeno kaisa bai kaisa naslelaiyawi kaisa bai kaisa hamjaklai motha dofa bodol laiyawi chuba mungheke o hasine lokorok birmanni jingjalni ungtong jorauni yakak mannai an bagino lokorokno koinai tongmongno norok chubana mo chokhe tongmongno norokni khawa chubang mo achaikhe sak sak phan thangai chubadi haikaba kuboni mothani phajing tiphan chubadi takhokte bokhok song kok tripura bahino lokorokni chubabong baino obhaike chubai tongo tai phainai salo bahino lokorokno je mansak chung chubanai awai mongni bising tiphan chubanai rang paisani bising tiphano boi chubadi hike chung chubanai mairong maikhari phan chubanai takhokte bokhok song aboni bagai lokorokno haina hai sarik paisingni hamjakma khaksangma sibai ya pharechini jorani kok panda o rano mathaka norok nai tongman bagi belekhen hambai kaham tongdi jotonon kholongka